Bueno, y este es el momento justo de la explosión, tremendo susto que se llevaron todos los vecinos. Vaya que se escuchó muy fuerte, el estallido derribó ahí ventanas, pedazos de tabique volaron por todos lados, varios vehículos estacionados en la zona con daños, también casas aledañas con daños. Esto fue justamente al despertar en la colonia Plazas de Aragón en Nezahualcóyotl. El video pues sin duda llama muchísimo la atención, lo poderoso de la onda expansiva